Hello, haino hai joto lamsogo dara tai manai songno tini video no thumbnail tei nugwi saimankha. Chini Doctor Biswajit Debbarma chalak batpar thokai manjakha. Hello, ani friends song, norok bahai tongbai sabaigradi. Au kha khlai norok kaham kwrwngno tongbai jana, haida ani friends song. Hinkhe ani friends song, ang tini norokni bagwi video kwtal tubui phaikha. Norok o video no full and simi paithak jora full watch khe naidi. Video no skip ta khaidi. Hinkhe phaidi tinini video ni chenglaimung bwkhago thanglaiyana. Hello, haino hai joto lamsogo dara tai manai songno tini video no thumbnail tei nugwi saimankha. Chini Doctor Biswajit Debbarma chalak batpar thokai manjakha. Babu, nwng omo hai boyoso YouTuber wngwi tam manai hwno? Nini omtwi boyoso ba nwng lekha pora khaiwi college rogo, ha, pori tongna se mwchang bwle. Nwng omo hai boyoso nwng je YouTuber wngwi tongmani, nwng tamo manai sala? Nini video ni comment o pori naigadi comment. Nwng comment o pori naikha. Kisa tabuk comment kaham khe pori naigadi nini o video ni je nwng kok sai tongmani, aroni comment no ekdom detail khai nwng kaisa kaisa khai nwng pori naigradi. Tarpore nwng saimano nwng nini je o chehra bai jeta nwng kok sai tongmani, same to same nwng o comment no nwng reply manana. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Bo, ha, ekso duita tinta bo desh guro khapo ha. 50 बार बोल रहे हैं, पढ़ने लिखने वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए, हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आईएएस वाईएएस बनो और देश को संभालो। Bayap song norok khna khna o mwnwi su tamni saka. Tiprasa Lukuni channel ni founder phungbo. Bujikha da? Norok saimanya na bini channel ni bumung tamo? Bini kaisa channel tongo. Bini channel ni bumung kha Tiprasa Luku. Norok saimanya hwnkhe ani o video ni description box o rijak tongo. Norok aro thangwi khulogwi naidi. Bo tamni saka oro? Bo omo hai boyoso ba bo college rogo se poriwi khaklao kolom berwi ekdom chosma rok thubui tongna muchung ble. Bo omo hai boyoso YouTuber wngwi bo tamo manai saka de. Bini subscriber rok se bono hajar hajar bono bo je sai tongmani a video ni comment o norok bo thangwi poito chaya khe khulogwi naidi. Bini o video ni comment o tamni tamni bono bui bini subscriber rok comment khai tongbaikha. Phiya bo teisa sai tongtero. Mukhra mwlang hai khe kok kotor kotor. Nwng CID da, CID? Nwng buini kokno kherek khurek khe sawi nwng tamo manai sakdi, nini omo hai boyoso. Ha? Nwng omo hai boyoso tamo manai, nwng 10,000 subscribe twi, tubui phaimano nwng. Nwng abo bai ki income ba nini life o nwng je kaham khlai mano. Bini kok se khwnani gari. Bini tal, bini style se, bah, bah, bah. Akshay Kumar song phano paiglak. Bini amswk khe bini style. Nono Hindi film rogo nono director rok swnamma khai nwng teibo bail wngkhamo. Hai da? Pheno chwng sabaila. Bo jeta kok samani abo sothik da ba na thik da? Norokno o video ni comment box o comment khai sabaidi. Norokni comment maya sa ang tei bwkha tongthok lakha tei bwkha srang lakha. Masa chini Tiprasa khoroksa Jamatia bukung barajwk. 17 bosor chwlani boyes bai tei bini boyes hwnkhe 30 bosor kaijak bwrwi bwsa maknwini buma 17 bosor chwlano chwla siklano nawi thangkha ha. Tongna rwngya bihiya jwkma lut. Wah, wah. Nini boyes se 17 bosor kaya khuna. Nwng tei family khajak bororokno nwng tei interview nahar tongkho. Nini chehra se nwng naikhlai naigadi. Nini boyos bwswk wngkha na, ha? Nini chehra se ganja, tablet, cigarette nwngnai chwrai hai, chwrai hai. Tei se nwng bui khalaimani Jamatia jwkrok tamo wnglai hwnma rokno nwng teisa obono interview naharwi nwng je omo hai kok sai tongo. Nwng sak sak chinta khai naigadi. Nini boyos bwswk kakha. Mairum se kaya khuna mairum. Tei se nwng buini kokno silchawi omtwi khe sai tongo. Mono no hwno. Para o khe swila, wanjwi bwlwngo khe swima. मैं मजाक के सिवा लाइफ में रखा क्या है? मैं तो कहता हूँ अगर लाइफ में मजाक ये Friends song, tini ni video amswk no wngsinai. Norok o video ni bisingtwi tamo sai mankha, tamo buji mankha, o video ni comment box o comment khainani ta pok bai jadi friends song. Hinkhe haino hai norok bai kwtal video o malai siwano. Tini ni video amswk no wngsitung friends song. Jotono no hambai, jotono kaham kwrwng tongbai jadi. Tiprasa ayuk lokthok. Bye.